İstanbul Esenler Otogarı'nın otopark bölümü Temmuz ayında İBB Meclisi'nde alınan karar gereği 5 yıllığına İSPARK'a devredilmişti. Devir işleminin ardından otogardaki onarım çalışmaları ise geçtiğimiz hafta Perşembe günü başladı. Otogardaki yıkımlara en alt kattan başlanırken İBB Ulaşım Daire Başkanı Taylan Engin temel amacın keyfe göre kullanımları engellemek ve temizlik olduğunu söyledi. Otogar yönetimini yapan kişinin bu kadar milletin parasını sebebi onlar. Sualını onlar veremez. Hesabını veremezler yani günah.